S lferḥ d ameqqran ara d-nuɣal ɣur-wen deg uḥric wis sin n tedwilt-agi, aḥric n ddin, tacerɛit. Nruḥ a ccix srid, wa d-neṭṭef siwel amenzu deg uḥric-agi wis sin, sin akkin ad d-nuɣal ɣer sin iseqsiyen i d-yeqqimen. Ḥmed, ṣbaḥ lxir. Axir a Nawal, axir ugad d-isellen. Merḥba yes-k, Ḥmed, aseqsi. Axir a ccix. Axir a ccix. A ccix, bɣiɣ aseqsi amezwaru, d awal ameqqran i d-nnan ad testeqsiḍ ɣef tẓallit, ṣṣbeḥ, lefjer, amek i tettẓallam? Acu tẓallit? Ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ akked lefjer. Anɛam. Mefhum aseqsi. Amek i kul tiẓalliwin i kul, acu i ṣṣurtin i ilaqen deg-sent i kul. Wagi i yefka aseqsi fell-i nekkini, atan aseqsi i yefka amezwaru, d awal ameqqran i d-yennan, seqsi-d, seqsi. Aseqsi-w nekkini, xedmeɣ lqaḍa, ur ttẓalliɣ ara zik i kul. Zik, asmi tmaṣ akken, kif ma ẓalleɣ ṭṭhur, qrib kemmleɣ tlata n ṭṭhur, lɛaṣer, kif kif, akkenni. Mbeɛd tura uɣaleɣ, kama ẓalleɣ ṣṣbeḥ, ad ẓalleɣ ma ẓalleɣ akken lefjer. Ad kemmleɣ ẓalleɣ, ad qḍuɣ direct yumay. Tsemma ẓalleɣ lefjer, après ṭṭhur, lɛaṣer, tikkelt, umayen. Mbeɛd ɣef ṭṭhur, ad kemmleɣ akken yumayen, ɣef lɛaṣer, yiwwas. 500, ṣafi. Est-ce que yut kan, neɣ amek i ilaq lqaḍa? Akka, barak Allah fik. Tanemmirt a Ḥmed, ruḥ di lehna, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi, neɣ ɣef sin iseqsiyen-agi i d-tefkiḍ, ad nruḥ srid ad neṭṭef asiwel nniḍen, Ilyas. Dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ala, ṣbaḥ lxir. Alo, axir a weltma. Axir a weltma, isem-im, aseqsi. Nekkini bɣiɣ ad fkeɣ aseqsi-inu. Nekkini xeddmeɣ di tḥanut, nxeddem akk akked yergazen, akk ilaq ad nili gentil yid-sen. Ass-nni i ccix-nni asekk d leḥram neɣ xaṭi? Acu? Zeɛma, zeɛma ma ilaq ara nehder yid-sen, ilaq ara amek? Anɛam. Ma ilaq ad nehder yid-sen, amek? Tanemmirt a weltma, ar deqqal ad tesleḍ i tririt, ruḥ di lehna. Neṭṭef asiwel nniḍen, Ilyas. Dima ɣer 026 22 90 41, 44. Ad tesɛeddiḍ aseqsi-agi neɣ tiwri-agi srid, Ilyas. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Merḥba yes-m. Ṣbaḥ lxir fell-awen i sin, i wid ixeddmen dinna. Merḥba yes-m, aseqsi-im. Yesselmed. Wa, ccix, a t-iniɣ, ttnekkareɣ ṣṣbeḥ uqbel lefjer. Ad ẓalleɣ imir-nni, ɣreɣ cwiṭ Lqur'an. Lqur'an akka i qqaren win zeɛma ur nessin ara, ilaq ad iɣer. Nekkini a ccix, akka k-iniɣ ur ssineɣ ara fih lqas, neɣ akka k-ya. Ad ɣreɣ. Lumeɛna, qqaren yesɛa lqawaɛid, nekk qqareɣ ur tent-ḥsiseɣ ara. Ma wala akken taɣawsa ur tt-fhimeɣ ara, ad s-d-ɛawdeɣ. Ma ayen ur s-d-ɛawdeɣ xems merrat, alamma tsemma xedmeɣ-tt-id juste akken tella di tektabt-nni. Akk taẓallit n lefjer, atan ad ẓalleɣ, ma ɣreɣ akken i Lqur'an, mi ẓalleɣ lefjer, imir-nni ad ẓalleɣ ṣṣbeḥ, xaṭer sɛiɣ aṭas n ccɣel. Deg uxxam ilaq-iyi, sɛiɣ lmal, sɛiɣ aṭas n ccɣel, ma mi fukeɣ akken ayen lefjer-nni, ad ẓalleɣ ṣṣbeḥ. Ma d winna i ttẓallaɣ uqbel akken i lefjer, ma yuɛtabar min qiyam lleyl neɣ ala? Dɣa akken s lǧanaba-yagi, a ccix, cucufeɣ, ur ǧǧiɣ ara, cucufeɣ, lumeɛna mačči ṣṣbeḥ zik i cucufeɣ, i wacu, alamma fukeɣ daɣ ccɣel-iw, ad cucfeɣ, kkseɣ-d akk iceṭṭiḍen-nni a ccix, ɣas d ccetwa. Ad kkseɣ tilidrawat-nni, ad kkseɣ kulci, ur claɣ ara, ssirideɣ kulci, ma d lidrawat, ama ad tent-id-kkseɣ, akked ucaf ma cucfeɣ, ad xedmeɣ lwuḍu, mi fukeɣ lwuḍu, mi ssegrayeɣ aman s uqerruy-iw, alamma d iḍarren-iw. Est-ce que maɛlic? Dagi bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, yak lqaya-agi Lqur'an, a ccix, nekkini qqareɣ. Nefhem. Tura ma ulac deg-s ddnub, xaṭer atan ay d-qqaren, ilaq ad tissineḍ, yesma lqawaɛid n tilawa. Tilawa, atan, a ccix, mačči d ayen ay d-ddmeɣ taktabt ay d-ɣreɣ, twaliḍ ma jit amek. Ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef sin iseqsiyen-agi i d-tefkiḍ, a weltma. Ruḥ di lehna, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ilyas, asiwel nniḍen. Dima ɣer 026 22 90 41, 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo. Axir a weltma. Lxir fell-awen, d ccix. Aql-ikem srid a weltma, tzemreḍ ad tefkeḍ aseqsi. Bɣiɣ ad nesteqsi ɣef ccix. Yiwet tmeddakelt-iw tebɣa ad d-tini, Tella iḍelli tehlek, yehlek mmi-s amecṭuḥ. Mbeɛd tebɣa ad teqqar ma tɛetmet. Ad tas puisque yehlek. Après argaz-is yugi-yas ad teqqim deg uxxam, ad tas, yenɣa-tt s teɣrit. Yenna-yas ad tɛess yemma, la tt-yekmeɛ tyasin, kemm ad truḥeḍ ɣer lxedma. Nettat tellement iɣaḍ-itt, teqqim deg uxxam. Dɣa yenna-yas lukan ad kem-id-afeɣ deg uxxam, ad tmecḥeḍ idammen-im. Dɣa tebɣa ad tẓer acu d lḥeqq n wannect-a, yernu tenna-yak-d belli argaz-agi tekkes-as akk les mauvaises habitudes, tekkes-as tissit n ccrab, tecfeḍ-as taẓallit, mais netta yugi ad isteɛṛef. Voilà, tura ad tefkeḍ les conseils, ad tẓer acu ilaqen. Après, truḥ teṭṭes deg uxxam-nsen iḍelli, tellement yeggul deg-s, teṭṭes deg uxxam-nsen, uxxam baba-s. Voilà. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Lyas ma yella. Dima ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Allo, ṣbaḥ lxir. Neɣ ad nruḥ a ccix, ad nerr ɣef sin iseqsiyen i d-neǧǧa deg uḥric amenzu. Wali kečč a Lyas ma yella usiwel, neɣ ad nerr ɣef iseqsiyen-agi yellan ɣur-neɣ. Ad nerr ɣef useqsi d-neǧǧa deg Lyas a ccix, inak ttẓallaɣ, lameɛna, gma-tneɣ, inak ttẓallaɣ, lameɛna di tẓallit, inak ttxemmimeɣ s waṭas, s wacu i tneṣḥeḍ a ccix? Neṣṣeḥ tura, tazwara, taẓallit i d-ifka Rebbi sebḥanu, yella deg isem uqqaren lwajeb, ilaq ad tt-neẓẓal. Tura mara ad yili lxucuɛ yettali, mara yettṣubbu, ɛla ḥsab lewqat, ɛla ḥsab amek i qqaren tura n umẓallu. Mara s lmacakil yettṣubbu lxucuɛ-ines, mara ad yili yettkonsenṭri mliḥ, u Rebbi sebḥanu, taẓallit yezmer ad tt-iqbel, walakin lajer-ines yettextalef, kul ma yili lxucuɛ aṭas, u lxucuɛ lmeɛna-ines bac ad ifhem yiwen, c'est une question de concentration, yeɛni yiwen ad irekkez, ad iẓer acu yeɣra, ad iẓer acḥal n trekkiɛin i yeẓẓul, ad iẓer acu d-yenna di rrukuɛ, acu d-yenna di ssujud, kul ma iẓer akk acu ixeddem, atan ad d-nini atan di lxucuɛ. Ma yili yeqqar ṣṣura, iẓer acu taṣurt i d-iɣra, yettmaɛin deg wawal-nni yellan di tṣuret, acu wagi muqal lxucuɛ, bac ad ifhem yiwen lmeɛna-ines lxucuɛ. Mara neṣṣeḥ lxucuɛ-agi yettruḥu, yettṣubbu, u lɛulama qqaren-d, yiwen s wacu ay yernu lxucuɛ-agi. Tamezwarut ad iheggi iman-is, ma iruḥ ad yeẓẓal, ilaq ad yetweḍḍa s leɛqel-is, ad iruḥ ad iẓẓal s leɛqel, ad t-iẓẓal ur yettazzal ara, u ad yessi ad yexdem lmeǧhud, wagi c'est une question de volonté, ad yessi ad yexdem cwiya n lmeǧhud, ad yekonsentri ɣef awal, xaṭer taẓallit acu-t? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: الصلاة فيها شغل, yeɛni d ccɣel. Taẓallit d ccɣel. Afi ad d-nini ccɣel, axaṭer mara d lḥarakat, yeɛni ad terkeɛḍ, ad tseǧǧdeḍ. Mara d awal, ma yili ibedd, ṣṣura, ad d-iɣer surat Lfatiḥa, cwiya n Lqur'an, di rrukuɛ ad d-yini سبحان ربي العظيم, s leɛqel. F annect-agi, ad ixdem lmeǧhud, wagi d nnaṣiḥa, i wakken ad ikunsentri, ad iẓer belli taẓallit, yeɛni, d tid ṣṣeḥ, mara nekkni nettazzal i tẓallit, i wakken nuɣal ar lxedma, i wakken nuɣal ar ddunit, i wakken ad nazzel ar idrimen, i wakken ad nazzel ar wacul. F annect-agi, taẓallit-nni, mara ittruḥu-as lxucuɛ, u Rebbi sebḥanu, amek i d-nenna, taẓallit yezmer ad tt-iqbel, walakin lajer-ines yettṣubbu. Ncallah, s wacu-agi i d-nniɣ akk, ncallah yezmer lxucuɛ ad yili, ncallah. Ad yessi ad yekonsentri mliḥ mliḥ ar ɣur-s, ad t-iẓer s leɛqel-is. Llan kra d-yernan nnan-d ad teẓẓalleḍ di lweqt-is. Yiwen yelha, yenna-d ad teẓẓalleḍ di lǧameɛ. Kul ma teẓẓalleḍ s ccuruṭ-agi kulli, kul ma tesɛuḍ aṭas n lxucuɛ. Xaṭer ma teẓẓalleḍ deg limam, xaṣatan ma yella ṣalat n lmeɣreb, neɣ n lɛica, n ṣṣubḥ, ad tesleḍ i Lqur'an s limam, ad tkonsentriḍ plus que ma yella yeẓẓul yiwen weḥd-s kan, deg uxxam kan, et ainsi de suite. D wagi, yeɛni, akka i d-nnan ɣef useqsi-agi n lxucuɛ. Ila seqsi nniḍen a ccix, wakken ṭṭfet berra usawaḍ, ini-ak ma yeǧǧuz ad tefkeḍ ttwab neɣ ad tɛezziḍ telt ayyam mbeɛd n tleṭṭelt neɣ lmut n umdan, llan kra n yimdanen qqaren-ak nettruḥu i wakken neɣ ad nɛezzi, ad nsaweḍ ttwab i wid yeddren, mačči wid yemmuten. Nek, ḥukm ccṛeɛ di temsalt. Neṣṣeḥ, yeɛni, yeǧuz ad tɛezziḍ yiwen beɛd 3 ayyam, uqbel 3 ayyam, ass-nni, axaṭer aɛezzu acu lmeɛna-ines, ad s-tiniḍ, ad wen-d-iǧǧ Ṛebbi lbaraka. S taɛrabt, ad t-id-yusan, عظم الله أجركم. Yeɛni, Ṛebbi subḥanu, ad wen-d-yefk lajer, ad wen-iɛeẓẓem lajer, u wigad i d-yeqqimen Ṛebbi ad ten-iḥfeḍ, Ṛebbi ad ten-iḥrez, akka ad s-tiniḍ, aɛuzzu-agi, yeɛni, melmi truḥeḍ yelha, i melmi d-tmugreḍ yiwen tettuḍ, izmer lɛebd ad yili yettu. Yettu, yeqqim 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam, yettu. Asmi ad d-immekti, yeẓra d lwaǧeb ad iɛezzi gma-s ineslem, wagi d lḥeqq, d lḥeqq, yeɛni ḥeqq linsan ad s-yeḍrun lmuṣiba, yesɛa lḥeqq ɣef inselmen, i wakken ad t-ɛezzin, i wakken ad t-ṣebren, i wakken ad ilin yid-s, ad bedden akked-s, iǧuz, yeɛni. Aseqsi nniḍen a ccix, gma-tneɣ Ḥmed, yefka-d sin iseqsiyen ɣef, nniɣ amek i ilaq ad ẓalleɣ ṣṣalat ṣṣbeḥ akked lefǧer, acu n tṣurtin ilaq ad d-ɣreɣ. Iya, fi lḥaqiqa, tamezwarut, yebɣa ad yefhem acu-t ṣṣbeḥ akked lefǧer, wagi d amezwaru, yenna-d, yeɛni, ɣef lweqt-nsen. Neẓra nekkni belli lefǧer akked ṣṣbeḥ, yiwet d ssunna, yiwet d lferḍ. Tura kul yiwen amek i tt-tsemmi, tagi qadiyat tesmiya, nekkni nettwali ara mliḥ mliḥ ɣef tesmiya, nwali faqat lmeɛna-nsent. Nekkni ma d-nini ṣṣbeḥ, lmeɛna-ines d lferḍ. Akka, kra semman-as lefjer, walakin kra semman-as lferḍ. Tagi ma d-inin lferḍ, qqaren ṣṣbeḥ, ḍḍuhr, lɛaṣr, lmeɣreb, lɛica. Ur d-qqaren ara lefjer, ḍḍuhr, lɛaṣr. Walakin ma nnan-d lefjer, maɛlic, iǧuz. Axaṭer Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yedker-d s yisem n lefjer. Yenna-d: وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ṛebbi subḥanahu isemma-yas akkagi, taẓallit idan tella yiwet d ssunna, mi yedden lmu'adhan wis sin, wis sin tura akkagi, matalan ɣef 6:30 akka, 25 kada di lweqt-agi, ad yedden lmu'adhan wis sin, anda d-yini الصلاة خير من النوم, yiwen ad yeẓẓal snat n terkiɛin deg wul-is n lefjer, yeɛni n ssunna, mbeɛd mi yekfa snat terkiɛin-agi, ad isellem, ad yernu ad yeẓẓal snat terkiɛin n ṣṣbeḥ. Snat terkiɛin n ṣṣbeḥ d lferḍ. Tura ma yella yeẓẓal-it mubacaratan ɣef tikkelt, mi yekfa kan, maɛlic, ma yeqqim cwiya amek ixeddem nnbi ucbiḥ, yettferriq gar-asent s cwiya kan n Lqur'an Lkarim, yeqqar kra layat, yeɛni, mbeɛd ad yekker ad yeẓẓal taẓallit n ṣṣbeḥ. Neẓra belli taẓallit n ṣṣbeḥ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar ṣṣuwar timeqqranin, surat Ssejda matalan, surat Lqamar, tiṣurtin, yeɛni, à peu près, mačči timeqqranin mliḥ, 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 mais tigad, yeɛni, qrib ad awḍent نصف الحزب matalan, نص n lḥizb i yesɛun di lmuṣḥaf, nezmer ad d-nini yiwet twerqet, snat tewriqin, tlata tewriqin, yella anda yeqqar kter, yella anda yettawi-d ula tiṣurtin timeqqranin, merra, merra, ma iban-d akka cwiya, yeɛni tafat, yettili di tẓallit. Taẓallit ugar anda yettɛeṭṭil nnbi ucbiḥ, ṣṣalat-agi n ṣṣbeḥ, justement, alammi Ṛebbi yedker-it-id, yenna-d: وقرآن الفجر. قرآن الفجر, ay Lqur'an-nni yeqqar yiwen di tẓallit n ṣṣbeḥ, neɣ n lefjer. Wagi ad yili mechud yawm lqiyama, ad icehhed fell-ak, u ad idafeɛ fell-ak yawm lqiyama. Ncallah. Ad yili d afɛa idafeɛ fell-ak. Idan, ma yella yiwen yeḥfeḍ kra tṣurtin aqal, ama tiṣurtin ukessar-nni, ḥizb ɛamma, maɛlic, surat ɛamma matalan يتساءلون, neɣ surat lfejr, ad iɣer tiṣurtin timeqqranin i yeḥfeḍ. Atan amek ɣef, Aseqsi wis sin i d-yefka dima gma-tneɣ Ḥmed a ccix, inek ɣef lqaḍa, inek qeṭṭuɣ ḍhur deg lɛaṣr, akken jmiɛ. Lefjer, inek di lefjer, askan i mazal ɣer lefjer, inek qeṭṭuɣ yumayen lefjer, deg ḍhur yumayen, inek ma iǧuz neɣ xaṭi. Tura, lqaḍa-agi, lmeɛna-ines d aɣram. Aɣram n tẓallit, ṭṭlaba i s-yettalas Ṛebbi. Ayen ur yeẓẓul ara asmi ilaq ad yeẓẓal yiwen, iferreṭ cwiya di lḥeqq n Ṛebbi subḥanu, ur yeẓẓul ara di lweqt i iwalmen, mbeɛd yebɣa ad iɣrem. Aɣram-agi, ar imusnawen, imi tɣermeḍ iṣeḥḥa. Fiɣer, xaṭer lweqt-ines n ṣṣeḥ, n ṣṣeḥ iruḥ. Lweqt n tẓallit ma d-ikcem, d winna d lweqt, walakin ma iɛedda ass, iɛedda ass wis sin, wis tlata, ur d-iqqim ara lweqt. Taẓallit ur tesɛi ara lweqt. Aɣram, taẓallit, i melmi tɣermeḍ, iṣeḥḥa mbeɛd. Yuɣal d lqaḍa kan. Ṛebbi ad iwali kan, xaṭer xlaṣ, yeɛni, yezmer ad teqqimeḍ ṭhur, ad tẓalleḍ yiwwas, yumayen, telt ayyam, alamma d lɛaṣr, matalan, teqqimeḍ ssaɛa, tẓalleḍ kan. Yezmer lefjer, ad tẓalleḍ kan ṣṣubḥ, matalan, tlata, rebɛa iberdan. Tezmer, matalan, ɣef lɛica, mi tekfiḍ lɛica, qbel ad tẓalleḍ lwetr, ad tẓalleḍ, matalan, telt ayyam neɣ rebɛa ayyam, teqḍuḍ akken. Ala ṭuhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, mi tekfiḍ ad d-tuɣal ṭuhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Yezmer kul yiwen, kul taẓallit ad tt-teẓẓalleḍ s sin tlata iberdan. Matalan, tṣullaḍ taẓallit n ṭuhur, mi tekfa taẓallit n ṭuhur, ad tt-teẓẓalleḍ la deuxième fois, la troisième fois, la quatrième fois. Lɛaṣer kif kif, lmeɣreb kif, akka. Yeɛni wagi, lɛulama amek txedmeḍ iṣeḥḥa, iǧuz. Ma d aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ, tenna-k xeddmeɣ di tḥanut, tenna-k xeddmeɣ akka deg yergazen, tenna-k nettili yid-sen, nettmeslay yid-sen s leḥdaqa. Tenna-k ma d leḥram neɣ amek, tenna-k ma iǧuz neɣ xaṭi. Tura ma d-nwali tamsalt-agi, tamsalt-agi d tamsalt n laxlaq wal-adab. Hal tara, tameṭṭut ma tehder akked urgaz, neɣ argaz ma yehder akked tmeṭṭut, yeɛni gar, yeɛni amek qqaren tura, ad yehder s ṭṭariqa ur yelhan ara, ulac win d-yennan akka. Mustaḥil, min mustaḥilat. Tura yiwen ad yehder, amek qqaren tura, s ayen ilaqen, s ccɣel gentiment, lkalima ṭṭayyiba, acu tebɣeḍ, merba, rbaḥ, kada, akka ilaq ad yehder. S lxuṣuṣ ma yella yiwen di, yeɛni di lxedma-agi n ttijara, neɣ lxedma nniḍen, neɣ di leqraya, neɣ di lakul. Tura tameṭṭut txeddem di kul amkan, amek ad s-nini, ilaq ad tiliḍ muḥtarama, s liḥtiram-inem, s lkarama-inem, walakin di lkalimat, deg wawal, ilaq ad yili yiwen, naɛam, ad yehder s wawal aẓidan, s ladab, s laxlaq, amek ay yehder yiwen deg uxxam, akka i ilaq ad yili, akka i ineslem, anda yella ilaq ad yili, amek ad yefk ṣṣura, ṣṣura yelhan, u ddin-nneɣ, ddin lmuɛamala, medden ttwalin. Kan yiwen ad d-iniḍ awal n dir, acu d-yini yiwen? Kini wagi d ineslem wagi. On n'a pas le droit, amek qqaren, ad s-nini i weltma-tneɣ-agi, ɛamel lɛibad-agi muɛamala sayyi'a. Subḥan Allah. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Iqqar-d yiwen lḥadit, ihedder-d ɣef irgazen akked tlawin, ur iferreq ara. Iqqar-d, وخالق الناس بخلق حسن. Iqqar-d, اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Ini-ak, xaleq medden, ay ili akked imdanen s laxlaq lḥasana. Wakagi, ولم يثبت الصحابيات مثلا، neɣ kada, llan, yeɛni, ur sɛan ara ladab ma hedren akked irgazen, abadan. Labudda yiwen ad yili amek ay yili akked atmaten-is, amek ay yili deg uxxam, amek ay yili, ilaq ad yili, ad ixaleḍ medden s ladab u laxlaq. Ma aseqsi nniḍen, weltma-tneɣ tefka-d aṭas n iseqsiyen a ccix, tenna-ak nekk ssenkareɣ qbel lefjer, qqareɣ cwiṭ n Lqur'an, tenna-ak lameɛna, tenna-ak xas akken qqareɣ cwiṭ, tenna-ak ur senṭaqeɣ ara amek ilaq lḥal, tenna-ak ur fehhmeɣ ara acu yella ayen ur fhimeɣ ara di tektabt, tenna-ak lameɛna ttɛaraḍeɣ i wakken ad fehmeɣ, ttɛawdeɣ-as-d acḥal n tikkal, tenna-ak llan wid i d-iqqaren, ma ur tefhimeḍ ara acu yellan di tektabt, ilaq ara ad teɣreḍ. I tezwara, neẓra nekkni Rebbi subḥanu yenna-d ilaq ad teɣreḍ awal-is, wagi d amezwaru. Wis sin n ṣṣeḥ, yenna-d, ورتل القرآن ترتيلا. Yenna-d ilaq yiwen ad ilmed, ad iɣer, yeɛni ad ixdem meǧhud i wakken ad t-iɣer iṣeḥḥa. Umeɛna bac ad s-nini yiwen ur teqqareḍ ara, xaṭer ur tessineḍ ara, wagi ulac lɛalem i d-yennan akka. Ur ɣriɣ ara, ila ɛemri ɣriɣ nekkini yiwen uṣaḥabi, yenna-yas i yiwen n ttabiɛi, neɣ arraw-nsen, asmi keččmen widak ur llan ara d iɛraben ar tineslemt. Ur llan ur ssinen ara taɛrabt, u qqaren Lqur'an Lkarim s yiwen n leḥn akkenni, iɛewjen cwiya, ulac wi sen-yennan ur qqaren ara Lqur'an Lkarim. Nnan-as, ini-asen, ilaq ad tlemdeḍ, ilaq, mi ur sen-nnan ara ur qqaren ara. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer akka. Tis snat, Nnbi ucbiḥ, mi d-ihḍer ɣef win yeqqaren Lqur'an Lkarim, yenna-d win yeqqaren Lqur'an Lkarim yesɛa kul ḥerf s lḥasana, u kul ḥasana s 10 ḥasanat. Atan teɣra-d kra n lḥuruf, ur zmireɣ ad s-d-ɣreɣ ara, teɣra-d kra n lḥuruf. Ma tenna-d lḥamdu lillah, wala mliḥ, a, l, ḥa, m, kul ḥerf s 10 ḥasana. Atan wagi lḥamdulillah weḥd-s, ur yesɛi ara aḥkam. Aḥkam n tejwid. Aḥkam n tejwid, ma tebda teqqareḍ, gar ad truliḍ, gar lkalima, akked ameslay ad yasen, gar laya, akked layat, walakin lkalima, atan teɣra-d lkalima-agi, ameslay-agi yesɛa lajer, yesɛa lajer, Ṛebbi subḥanu. Bal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen kter n wanect-agi. Yenna-yasen alif, lam, mim, et pourtant d lḥuruf ugad-agi. Yenna-yasen kul ḥerf yesɛa 10 ḥasanat. Et pourtant, ça n'a un sens. Yeɛni, akka gar ɣur-neɣ nekkni, Ṛebbi d sser ar ɣur-s yesɛan lmeɛna, yesɛan lmeɛna tameqqrant, walakin ar ɣur-neɣ nekkni, lɛulama akk qqaren-d Allahu aɛlam acu-ten lḥuruf-agi imezwura i d-yettasen di kra n tṣurtin am surat Lbaqara, alif lam mim. Wagi d lḥuruf, ma t-id-ɣer-s ameṭṭut, yeɛni, ur ɣran ara mliḥ taɛrabt, ad d-yini alif lam mim. D lḥuruf, u tesɛa 30 ḥasana. Wagi d lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. La aqulu lakum, yeɛni, ini-as ur d-qqareɣ ara, yeɛni, d lkalima i d lḥerf, la, bal alifu ḥerf, wa lamu ḥerf, wa mimu ḥerf. Tagi lḥadit wis sin. Lḥadit wis tlata. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: إن الذي يقرأ القرآن الكريم وهو ماهر. Mujwidin imeqqranen, yenna-k: فهذا يكون مع الملائكة البررة. Ad yili akked lmalaykat, axaṭer wagi yexdem meǧhud. Yuɣal yeqqar, netta txeddem lmeǧhud a ccix, xas ur tessin ara. Ad naweḍ ɣur-s, ad naweḍ ɣur-s. Ini-asen: والذي يقرأ القرآن الكريم وهو عليه شاق. Ur s-yezmir ara, xaṭer ur yessin ara taɛrabt, neɣ ur yessin ara, yeɛni, ad iɣer. Yenna-yak: وهو يتتعتع فيه. Atan yenna-t-id, yesqewqiw amek i neqqar nekkni, يتتعتع فيه. Yenna-yak: فله أجران. Sin lujur. Yenna-yas: أجر القراءة والأجر المشقة. Yesɛa yiwen lajer ɣef xaṭer yeqqar, amek i d-nenna, yesɛa lḥuruf, kul ḥerf 10 ḥasanat, u yesɛa lajer ur t-yesɛi ara wayeḍ, axaṭer-nni difficilement yeqqar, yesɛa lajer. Ṣafi, lmeɛna n lḥadit-agi, ilaq ad teɣreḍ. Wagi lmeɛna-ines, mačči ur qqareḍ ara, ad teɣreḍ akkenni, ula ma yella ur tessineḍ ara taɛrabt, neɣ ur tessineḍ ara meqqar aḥkam n tejwid, ilaq ad teɣreḍ. Tura ma yella yiwen yebɣa ad yaweḍ ɣer ddaraǧa ad yili akked lmalayka, winna ad yelmed, ad yetɛellem, u meqqar aḥkam n tejwid. Idan ad s-nini ɣer, au contraire, timɣarin-nneɣ ilaq ad tent-ncejjeɛ aṭas, ttruḥunt i wakken ad tɛellment di leǧwameɛ, i wakken ad issinent, ad ɣrent, ad d-neṭqent cwiya, wala ad s-tiniḍ yiwen ur qqar ara irkelli, wagi d leɣlaḍ, ur yellan ara, wagi s-d-yennan akkagi, yeɣleḍ. T-d-yennan akkagi, amek akka, s umaṭṭaf-agi, belli yeɣleḍ. Ilaq ad teɣreḍ. Tefka-d aseqsi nniḍen a ccix, tmatna, yenna-yak, ayen i ɣriɣ Lqur'an, deg ayen i ẓulleɣ qbel ṣṣalat lfeǧr deg ṣṣbeḥ, yenna-yak ma yettwaḥsab si qiyam lleyl. Tura, nehḍer-d cwiya akkagi uqbel ɣef taẓallit n lfeǧr akked ṣṣbeḥ. Uqbel ad idden lmu'eddin wis sin, tura akkagi ma d-nini 26 u 25 u nneṣ, uqbel d qiyam lleyl, yeɛni ad d-naf 6. Tura 6 d qiyam lleyl, 6 u 5 qiyam lleyl. Uqbel ad idden lmu'eddin wis sin, aql-ik di qiyam lleyl. U qiyam lleyl, snat terkiɛin, ma tẓulleḍ-tent, aql-ik txedmeḍ qiyam lleyl ar lɛulama. Rekɛatan, yektafi yiwen s rekɛatayn, aql-ik di qiyam lleyl. Wa teqqar-d, yeɛni, ad teqqim, ad tɣer Lqur'an, kada, yakk ayen ixeddem yelha, ça fait partie n qiyam lleyl. Qiyam lleyl, axaṭer yella deg yisem meqqaren taẓallit, yella meqqaren kadalika Lqur'an Lkarim, yeɛni yiwen bac ur yeɛyu ara, yelha ad yessemlil gar taẓallit akked qiraat Lqur'an Lkarim. Tefka-d aseqsi nniḍen ɣef lǧanaba a ccix, nek ur ssirideɣ ara, neɣ lqecc i yellan ur ssirideɣ ara, almi nek kfiɣ, parce que nek aṭas n ccɣel i sɛiɣ, nek almi d tameddit, almi kfiɣ kul ccɣel n wexxam. Tura, ma yella i wakken ad iẓẓal yiwen, ilaq ad s-nini, ilaq ad tessirdeḍ mubacaratan ad tẓalleḍ. Ma yella iẓẓul yiwen yuɣal lǧanaba, après mi yeẓẓul, yak akka. Wagi maɛlic ma yella yeṭṭef-it lǧanaba, wala ma, yeɛni, yeqbel ṭṭuhur kan ad yekkes, ad yerfed meqqar n lǧanaba, ad yeɣtasel, ad yescucef, wagi maɛlic. Ma yella ɣef tẓallit, ilaq ad tdewceḍ imaren i wakken ad tẓalleḍ. Ma yella d llebsa i yellan, ɣef acu anda yeṭṭes yiwen, wagi maɛlic. Ma mukka qqimen akken ass-nni, ma mukka tmeddit-nni, ad ten-ibeddel yiwen s leɛqel-is. Ama lɣusl-agi, tenna-d merra, merra, teggra-yaɣ-d aman irkelli. Lmuhim, yella lwaǧeb, meqqar n lǧanaba-agi, lɣusl-ines. Yella lwaǧeb, yella ssunna. Lwaǧeb ad yaweḍ aman ar yirkelli lǧetta, tafekka n lɛebd. Ama d cɛer, ama, yeɛni, d lǧeld i yellan ɣef udem-is, neɣ aglim-is, ifassen-is, iḍarren-is, aqerruy-is. Lmuhim ad yaweḍ aman ad awḍen ar kulci s nniya, ṭebɛan. Wagi meqqar lɣusl akbar, lwuḍu ameqqran. Lmuhim ad yaweḍ aman ar kul amekkan. Wagi meqqar lwaǧeb. Ma yexdem-it yiwen, yessegra neɣ ur yessegra ara, iṣeḥḥa yeɛni. Maɛlic, lmuhim ad yaweḍ kul amekkan. Mbeɛd mi yekfa yiwen, ad yetweḍḍa, ad yexdem lwuḍu. Yezmer ad yessegri tani lwuḍu, yezmer ad yili lwuḍu di tlemmast n ucucef. Yeɛni, ma yella yetbeɛ ssunna. Ma ur yetbiɛ ara ssunna, ad yessegri, ad yetweḍḍa, ad iruḥ ad yeẓẓal ɣef yiman-is. Ma seqsi aneggaru d-neṭṭef a ccix, weltma-tneɣ testeqsa-d ɣef tmeddakelt-is, nek mmi-s yehlek. Argaz-is yenna-yas, lazem ad truḥeḍ s axeddim, ur kem-ttafeɣ ara deg uxxam, ilaq ad truḥeḍ s axeddim, aqrur-nni yeǧǧa-t-id i temɣart-is, D acu s-tiniḍ? Tagi, yeɛni, d awelleh kan, tamezwarut, tagi d lǧahiliya, tagi, daymen neqqar-d, lɛalaqa gar argaz u tameṭṭut, wagi min lǧahl. Yiwen la qqar, amek qqaren akkagi tura, ad s-tini tmeṭṭut-is ma yella txedmeḍ akkagi, atan ur tesɛiḍ ara, amek qqaren akkagi tura, tebriḍ, neɣ ḥermeɣ-kem, neɣ ad tesweḍ idammen-im. Wagi d lǧehl, d awal n dir, u Rebbi sebḥanu iḥerrem i wakken ad te'diḍ yiwen, s lxuṣuṣ ma yella d tameṭṭut-ik, tameṭṭut tewwiḍ-tt-id s lḥerma, tewwiḍ-tt-id s kitabillah, s Lqur'an, s wawal n Nnbi ucbiḥ, ilaq ad tiliḍ amek yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U Rebbi yeqqar-d d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d lqudwa n urgaz akked tmeṭṭut-is, ilaq yiwen ur yeqqar ara awal yelhan ara, awal, amek i qqaren akkagi tura, yettejraḥ ulawen, yettɣimi lmarka ar tmeṭṭut, s lxuṣuṣ ma yella ur teḍlim ara, d lḥaǧa yeɛni ur yellan ara, u ternuḍ au contraire tenna-d xedmeɣ lxir fell-as bezzaf, slemdeɣ-t i wakken ad yeẓẓal, yuɣal yeɛni yeǧǧa ayen n dir, tesɛa lfeḍl ɛaḍim tameṭṭut-agi, فضلها عظيم. Ayɣer? Xaṭer-nni Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-ak ma yella txedmeḍ lxir, ur teslemdeḍ i yiwen lxir, kul ma yexdem lxir-nni ad tawiḍ laǧer. من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها. Tagi mačči d ssunna d tajdiṭ, bal d lferḍ i tesselmed, tekkes-as ayen n dir, u tura netta truḥ s axxam, maɛlic, i wakken ad s-ikkes areffu i urgaz-is, mbeɛd ad d-tuɣal, yiwen daymen yelha, lmuslim musamiḥ karim, ula ma yella d nettat i yernan tetnazel cwiya, maɛlic, daymen ɣef uxxam, ɣef dderya, ɣef llufan, yelha yiwen daymen ad yili yesɛa ṛṛeḥma, u laǧer Rebbi, laǧer meqqer i tesɛa tmeṭṭut i yettṣebbaren i urgaz ma yella iḍlem-itt. Ncallah laǧer-ines ɛaḍim a Rebbi sebḥanu. Ma d irgazen, Rebbi ncallah ad d-yehdu lxelq-ines. Ncallah a ccix, tanemmirt i d-iqqimen yid-neɣ, tanemmirt i kenwi d-iḍefren tadwilt tacerɛit di tṣebḥit n wass-a n lexmis, meqbel kan ad nfaraq, ad nsaweḍ ttwab i gma-tneɣ Buṭaba Yeḥya, ixeddem daki yid-neɣ di radyu, tewweḍ yemma-s leɛfu Rebbi, ad tt-yerḥem Rebbi, u ad yazen Rebbi ttwab i twacult-is. Ass-agi ad tenṭel ɣef 12 n uzal di taddart Lmehlal, deg Uqerru, ad tt-yerḥem Rebbi tikkelt nniḍen, u ad yazen Rebbi twacult-is. Ad n-ddel Rebbi, ncallah, lbaraka. Ncallah.